ျွန်တော်ရဲ့နာမည်ကတော့နေထလင်းလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီစီးပွားရေးနဲ့မိတ်ဆက်ပေးခဲ့တယ်ကျွန်တော်ရဲ့တငယ်ချင်းကတော့ကိုနေစဉ်ရှာရင်ပဲဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့တငယ်ချင်းကိုအထူးကျေးဇူးတင်တယ်ဒီနေ့ဆက်ဆံမောစီးပွားရေးမှာကျမ်းမာရေးကောင်းပြီးတော့ဝင်ငွေတွေများစွာရအောင်လမ်းညွှန်ပေးခဲ့လို့ဖြစ်ပါတယ်နော်တဲမတငယ်ချင်းတွေပါလားပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဝုံတော့ချမ်းမာကောအပြင်မှာရောနော်ဒီနေ့ကျွန်တော်ကကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာအများကြီးတော့ချိန်ရမှာမဟုတ်ဘူးမိနစ်20လောက်ပဲအဆင်ပြေလားမိနစ်20လောက်ပဲနော်အဲ့တော့ဒီကျမ်းမာရေးစောင့်ချောက်ပေးတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုကျွန်တော်တရရာခိုင်နှုန်းသုံးဆွဲခဲ့တယ်။သုံးဆွဲခဲ့တာကတော့အခုလက်ရှိမှာဆိုရင်တော့ဒါ၄နှစ်ကျော်၅နှစ်ဝန်းကျင်ရှိသွားပါပြီ။အဲ့ဒီပစ္စည်းတွေကိုကျွန်တော်ကဒီနေ့နေ့လည်ခင်းအပိုင်းမှာကျွန်တော်မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ပစ္စည်းတစ်ခုဟာနော်အရန်ကောင်းလားမကောင်းလားဆိုတာကတော့သုံးဆွဲတဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှထပ်ပြီးထုတ်လုပ်နိုင်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်။တကယ်လို့သုံးဆွဲတဲ့သူကစိတ်ကျင်နေရအားရမှုမရှိဘူးဆိုရင်ထပ်ပြီးထုတ်နိုင်မှာမလား။မထုတ်နိုင်ဘူးနော်။အဲ့တော့ထုတ်ကုန်နေနေတဲ့ကတော့နီးပြူဟာသုံးပြူဟာနဲ့တိစောက်ထားတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကုမ္ပဏီတစ်ခုဟာရေချီခိုင်မာဖို့ဟာထုတ်ကုန်နေရအရင်ရေးကြီးတယ်။အဲ့တော့ marketing ကုမ္ပဏီတွေတော်တော်များများဟာရေချီကိုဆက်ပြီးမသွားနိုင်တာဟာဘာကြောင့်လဲ။ပစ္စည်းတွေပစ္စည်းရဲ့ branded တွေပစ္စည်းရဲ့ quality တွေဟာမကောင်းတဲ့အခါမှာကုမ္ပဏီတွေဟာရေချီဆက်ပြီးမသွားနိုင်ကြအောင်နော်။ဒါပေမဲ့ဆက်စပ်မောကုမ္ပဏီရဲ့အတွေ့အကြုံအားဆိုရင်တော့အခုလက်ရှိဒီပစ္စည်းတွေကိုထုတ်လုပ်ပြီးတော့မှစီးပွားရေးလေပတ်မှုသွားလာအောင်လုပ်ကင်ခဲ့တဲ့ဒေါက်တာစတီဗီကဆိုရင်တော့မိတ်ဆွေတို့ရေအခုလက်ရှိမှာ17နှစ်သူ့ရဲ့အတွေ့အကြုံက16နှစ်ပေါင်းလိုက်တဲ့ဆိုလို့ချင်းတော့မိတ်ဆွေတို့26 28နှစ်အထိအတွေ့အကြုံများစွာရှိပြီးတော့မှသူကိုယ်တိုင်ကနေဦးစီးဦးဆောင်ပြီးထုတ်လုပ်ခဲ့တဲ့ပစ္စည်းတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဈေးပွားရေးဈေးကွက်မှာအောင်မြင်ဆုံးနဲ့အခုဆိုလို့ချင်းတော့နံပါတ်1အဆင့်ကိုရောက်ရှိခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။နော်။ဒါဈေးပွားရေးဈေးကွက်ကိုအများကြီးထိုးချဲ့နိုင်တာပေါ့။အဲ့တော့နီးပြူဟာသုံးပြူဟာရဲ့အောက်မှာပထမဦးဆုံးအနေနဲ့ဘာပြူဟာလဲဆိုတော့အပြင်းအစားဆုံးလင်းစွာရှိခြင်းပစ္စည်းတစ်ခုတည်းကနေပြီးတော့မှရလာတဲ့အနှစ်သာရတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုတိုင်းတစ်ခုချင်းကြီးရဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပြောင်းလဲပေးနိုင်တဲ့အရာတွေများ90နီးပန်းကိုထုတ်လုပ်ပေးတာပစ္စည်းတစ်မျိုးနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ပစ္စည်းအမျိုးအစားအများကြီးကိုကျွန်တော်ဆဲမင်းလိုတာဘီစီမှာလိုမျိုးပဲဆက်ဆက်မောကုံတိုင်းမှာလည်းပဲတစ်မျိုးတည်းကိုမဟုတ်ဘဲနဲ့အများကြီးကိုရှာပြီးဝယ်လို့ရတာဖြစ်ပါရဲ့နော်အဲ့တော့နောက်ထပ်ဘျူဟာကကြတော့စမ်းတစ်တီထွင်မှုတွေကိုအမြဲတမ်းအစ်စမ်းနေဖြစ်အတိတ်လောက်တာအဲတွေ့ဘူးလိမ့်မယ်နော်ဖုန်းတွေလေးလာပြီဆိုရင်ဘာလုပ်လဲအတိတ်လုံးရတယ်ထုတ်ကုန်ပစ္စည်းတွေဟာကြာလာပြီဆိုဘာလုပ်ရလဲအတိတ်မြင်ရတယ်တခြားသောနှုံးဝမားကတ်တင်းစီးပွားရေးတွေမှာဆိုရင်ထုတ်ကုန်တွေကဒီပုံစံတိုင်းပဲအရင်တုန်းကလည်းပဲစပြီးတည်ထောင်တဲ့အချိန်တုန်းကလည်းဒီပုံစံပဲကြာလာတော့လည်းပဲဒီပုံစံပဲသုံးဆွဲသူတိုင်းစိတ်ကျင်တဲ့အာရုံမှုရှိလာအောင်ထပ်ပြီးတော့မြင့်တင်လာဆိုတော့လည်းဒီပုံစံတိုင်းပဲဟုတ်တယ်ဟုတ်အဲ့တော့ပစ္စည်းတွေပစ္စည်းတွေဟာအသည့်အစမ်းတွေလည်းမထွက်လာတဲ့အခါမှာသုံးဆွဲတဲ့သူအောင်ရင်ခုန်စိတ်လုံချမှုရှိသေးလားမရှိဘူးဒီနေ့ဆက်သမောကုမ္ပဏီဟာ17နှစ်ဆိုတဲ့အတော်အတွင်းမှာရောင်းအားအကောင်းဆုံးစုတစိတ်ကိုရရှိထားတာကပစ္စည်းတွေကိုအသစ်စမ်းတွေအမြဲတမ်းထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့ဖြူဟာအကြောင်းဖြစ်ပါတယ်နော်ဒီနေ့မိတ်ဆွေတို့အရင်ကန်ကောင်းတယ်ဆက်သမောကုမ္ပဏီကလူတွေကိုတင်ဖြူဟာပြောင်းပြီးတော့မှအသစ်စမ်းထုတ်လုပ်ပေးတာမဟုတ်ပစ္စည်းတွေကိုလည်းအသစ်စမ်းထုတ်လုပ်ပေးတာနော်အော်အဲ့တော့ဟုတ်ပြီဒါကကြတော့အသစ်စမ်းနောက်ထပ်တစ်ချက်ကကြတော့ပေးလိုက်ရတာနဲ့ရလိုက်ရတဲ့ရလက်ဟာတန်နေရမယ်ပစ္စည်းတစ်ခုတိုင်းတစ်ခုတိုင်းမှာသုံးဆွဲတဲ့သူရဲ့အကျိုးအာနိသင်ခံစားမှုကလည်းပဲအကျိုးအသက်ရောက်မှုရှိမယ်ပြီးသုံးဆွဲတဲ့သူတွေကလည်းစိတ်ကျနဲ့အားရမှုရှိတယ်ဆိုကုံသွားတဲ့ငွေဟာခုနပြောလိုမျိုးပဲကိုယ့်ရဲ့ကျန်းမာရေးလည်းကောင်းလာမယ်ကိုယ့်ရဲ့ဘဝလည်းပဲပုံမှုပြီးကောင်းမွန်လာမယ်ဆိုပေးလိုက်ရတဲ့ငွေနဲ့မတန်နေဘူးလားတန်နေတယ်အဲ့တော့နီးပြူဟာသုံးပြူဟာရဲ့အောက်မှာအုပ်စုအနေနဲ့ခဏအုပ်စုထုတ်လုပ်ပေးထားတာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီဟာကကြောင်းတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုတီနဲ့ခန္ဓာကိုယ်တစ်ခုလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးအတွက်နော်မတိသေးတဲ့သူတွေအတွက်ဒါဟာကျွန်တော် body ရှိရာတကူရေသုံးရေချိုးသွားတိုက်ခေါင်းချော်လှုပ်တဲ့သူတွေပါလားနော်မနက်ပိုင်းရေချိုးတာပြင်းတဲ့သူတွေပါလားမပါဘူးနော်အဒါကတော့အဲ့ဒီအတွက်သုံးပေးတာနော်ဒီဟာကကျတော့ကျွန်တော်တို့အစမိုးနင်းအစမိုးနင်းကကျတော့အလားပါပိုင်းဆိုင်ရာမှာအလားပါတွေသုံးရလဲကြိုက်လားကြိုက်ပါဘူးမိန်းကလေးတွေမပြောနဲ့ကျွန်တော်တို့ယောက်ျားလေးတောင်ကြိုက်တယ်နော်အလားပါပိုင်းဆိုင်ရာနော်ဒါကျတော့အလားပါပိုင်းဆိုင်ရာဒီဟာကကျတော့နီးလုံလို့ခေါ်တဲ့အိမ်မှာအိမ်မှာကိုစားလိုက်တဲ့ပကံနေနော်ကိုတုံးလိုက်တဲ့ဟိုအဝိတေဘောင်းမိတေခြည်စွတ်တေစသဖြင့်လျှော်ပြီးတော့ဝစ်လာဝစ်တယ်နော်တချို့သောယောက်ျားလေးတွေဆိုလို့ချင်းခြည်စွတ်တေမဝစ်ဘဲနဲ့ချွတ်ထားတာနန်းစောနာတွေ့လားနော်အဲ့ဒါကကြောက်တော့ဒီနေ့ဒီနီးလီဟုံးထဲမှာအဲ့ဒီအတွက်လည်းပဲတုံးလို့ရတာဖြစ်ပါရဲ့နော်မဆိုးရင်မာနဲ့နောက်ဆိုရင်အနံ့ဆိုးတွေကိုကာကွယ်ပေးမှာနော်အဲ့တော့ဒီဟာကကြောက်တော့ကျွန်တော်တို့
Crown Wing Molo called it down to Lama Uji to a TRZ Piazzi Piparino. Not a Jaro, some creation at Jaro Yi Danza. PC Muse Hari, General Tainang and Malaysia, Singapore, Lao, Cambodia, BNS, Saturday, Nangam, Mom Yasa, Matua, Tijama Yi, Tolo Bira Mabu, the children young wedding Mazu, Otto Leshi De, Jobo Leshi De, Zabat Leshi De, no Saturday, Akono Shi, no Akono Tolo Bira, a quit as we. You are them a Babi City Chimla. Hello. Ye do come on, eh? Lurain, Lurain to a genoa. Dima tolo tare yari alonga. Lurain don't solo yare. PC musari pity. A pit to the pitune, a tina in a posa taram yar. No, a tina. Did them a taring animasare to the pala? Hm? Pala? Abau, pare to lepamano. Dame, DC wari gacharo, unabulum, tabawa tina, sits in a posa tolo tara. Not a jamlo, a taring animasare to rio, sane to rio, loma masuye manino. The Kushiraga, a tarring art in a posa tolo tare city gajaro to a nit a miajimacan. Pinochin two ye, an eating gajaro, the two tipurigani yalare, a sea and nitago to a yagaino a miaji shoshat. Jasen, eh, bono? A decent monk only gajaro to a two tipurin and miara, pitado jamla to a jaji tanka nine, pia to a dasa pile to a pion bide. Yoga pima tolo yara mobu, mapilebe, don't sello yare, da two tipuri as one. No, Dali Utiyam. Hope it does so in. Also, Nero da Prama Uzo, also Daro Kanago Drano. Jamai Lysayara, Jide Dudi Bala. Parano, Jamai Lysar. General Jamai Lysayara, Wadana Bare, Dabime, a Mieremolution. No, a Mieremolution, Dune, Pagine, Dabime, Sitaoya, Mabine, Agazaloya, Mabine, Dudi Bala. Pare, General, she's all Madrid. No, which are most solution? Google Ranga level leaching and a lower Piena, City Tower, 11 new with us with the Churicharo. We got to don him a job. No, Sala Pianta like Sala Pianta like, wait your charging, wait your charging at Ama Ayarema and the Sailing Eye. I love you so in a Mapuvane. A good general go Ranga, let to it don't sweat it. The Fido Vishime, Pilosian, Shazan Labablin, SOD, Pilosian, the Hypoloro, Pilosian, no Sakwe, the Dominican, the Clip Labo. The Ajaro, Ludia Kana Gurema. Tweedy, Asa, Aini, Sada people, not Jama in the Patabi, Akolo, Akuta, Pidoma, Tegu, Wicha, Pidoma, Wigulem, Loma Matabu, Loma Lemachau, Golo Gene, Kanago, a Chosago, Yamazo, Macaula. Eddie Yago Lugenezo, D. Osu Degane, Baby Zio, Tom Lezo, Asudi, no Asudi, Taube, P. Shazan Le Bablin, P. Fido Wishime, Pidoshin, Yajali, it was in Sakwashima, Bengli, it was a clip legim. A Pidoshin, Ta Fido with a high blue. No, a blue, high blue, dark, which I did, Daluya. As Uriga Charo Tuga, General Tanego, Tanego, Pimanamia, Twilet Bamu, to a Biamido, my piece of Bime, Shazan Le Pebbling, Acharo, Kusato like it, Asato diga, Navy, Apuri Balame, a Sadi Balame, a Shin, a Saint Saturday, a Sea, a Carbon, no, Dari Balame, Eria would do a Umadide, or Yaduare Kama, Tatasi, Tatasi, 200 to Biamido, my Queto Bida. No, at all who. Lose solution lebe, Lu Tuniane to Dwareho, Uzolution le Umai Tuniane to Alumio, Titan Biaquebe. The Fido Viga Charo, Una Biolumio, Lele Light Haro Mabe, and now Tom Midomano, Hong Satney to the Bala. Nathan didn't start out like a start out here, when one is a logic, Kanagure, a poke Pietuano. And every body a pian trailer come on, Namla. No, Namanti Lesani Abe. No. And I'm going to be able to defy the week. I got any Urema, she did a Nanzuri, a Nijiri, a Pope, a Sati, a Colo, or do a Tanzagare would tell you on my Yenesi Lumu. See your Bila Mapia by it. Okay, that's why not the Osu Dema. A dear Jaro, Yaja lady, make a lady. Make a lady, my lebe, Lazin Larai, Tamara, no, Nepite, Petanap, she do. Yaja lady, my le, homone, but that a Petanashi. No homone, but that a Petanap, Pite Kama. The girl at Yoga who can Zani at so in. Diyaliba to be taupe, no? Ano, PC Muse are here, I'm here, you know, did also demar in Pia Lime as well. Mo Lendo Alame. I go on, Lene, you know. Now, Tamana, Yamino, show we don't Leno Mazuro. No, I don't, Mabio Biaro. Hope not at Osu, no? A Daga Charo, Borisia, the Goye Tom PC. Go Leven Lajene, Goye Nico Manamade Gule, Lazi Gene, Goye Chidrio, Lazi Gela. Lazi Geneno, the Jujara Gulemala, Goya Yida, Bama Women Bill. No, I don't remember alone at Tulela, Gulela. No, I don't. Timasu, Kanakua, Shue Tradet Dude Bala. Shue Tradet Dude Bala. Pai, Ali Shuigani, we don't matala, Rekama, Nala Muila. Nano, Goya Kanakurega,
学着哪里学着哪里我说过我说看咱路一样一样的这路看咱路一样没呀不哎呦学哪里干的哪哪里苏州的我刚才比不出路线在你的心里以求是比较心里并没个人的地段透露比较的事情而且我没个人的地段没呢可以 apply 你并且我刚说一路面南的这路沙特片面积吧今天嘛以求是比较的地段吧啦สับยาได้เดือดดีพาเลยเนาะสับยาอพยันลีบได้แล้วเด็กเอวจีเนียริวไลปีดอมาปอล่ะจีเนียริวเอปอล่ะเนาะไอ้เราดีมาสั้นๆมองคอมนี่ก็ทอลูทาร์เรพีซีดีก็จะรอตัวโอ้ป้าชูเรดูเรก็เด็กเอวจีเนี่ยเนาะโอ้จีซีวีดอมาแบรนด์ได้เดือดดีชูเรียจะสับยาลีวแล้วเทมากายมีดีลูเอปอล่ะแต่ชูอาจจะรอดีอเมียวท้าวีดอมาดีไปเนี่ยปอล่ะเนาะมาดูแต่แม้สั้นๆมองก็จะรอไอ้ลูมีแบบลูแบบยิ่งชูตัวเอกขานากูเรียมาชีเรชูเนี่ยนี่อากงลงสู้จูดีกว่าอากงลงพี่เบียบีมาพี่ไปเนาะแล้วเขาไปด่าเราที่เอาสู้เดียวเราตีได้ตีเจนเนสุนกูไม่เสียบีเนาะอัปไลน์นี่กูพยายามมีเมลูยาวไปนั่นถ้าเอาสู้ก็จะรออัลลาบะไปใส่ยาอสมุนีน้ำมีอะไรอารมณ์ไหมเนาะอสมุนีก็จะรอตัวเมียนามาเต็นเตอร์วัชานุเมจาวดูนีลองบูโรบีอับบูเซอซีเซงานี่ยาลาเรไอยาวูตัวกาวเวบีมาเนาะไม่ง่ายเนี่ยโอ้ซอยเบจีดีเดียร์ไอเช่นนี่ทำไมซาลาจ้าล่ะซาบีโลไอเช่นน่ะน่าสนมาซาเนี่ยเนาะเออเมียนามาพงมงแดงจังยาลาเร่อาศิษย์สิงห์อันนี้บียาลาเร่ยาเลชีโลจนพงมงอันนี้ยาลาเร่อันนี้จีสุราเลชีเนาะแต่ช่วงนั้นดูดีสุโลเช่เมียนามาเต็นเดย์ดีชีเดวัชันดีชีเดในลังบูดีชีเดแต่แบบบาซีแบบตรงมาเปล่าผู้สูบีสูยันนี่ได้ดูดีชีเดจนเอาสูยันบาลีตรงเลยสุโลเช่ดีเอาสูเดียกันนี่ไปเต็นนี่คนเดียวเนี่ยพิโรเช่จนเอาเนี่ยอาสมุนเนี่ยเอาสูเดียกันนี่บีโดเนาะไปเต็นนี่คนเดียวเนี่ยยาไปมาจนเอาเนี่ยสกินแคร์แต่ยาวจ้าลีเนาะไอ้ยังน้องอ่ะเราสกินแคร์เลยบ้างไม่ดีแต่แม่กูอ่ะจะเราสั้นๆโมมาสูนะกูว่าลายาเมลีเนาะลายจีนเอาไอ้เราทีแรกเนี่ยมาสูนตัวที่อุสุรีเนี่ยมีไอ้ดาสุลุชีจโนดีสั้นๆโมกบุญยาตาอัลลามะเนาะที่ปงลีอ่ะจะเราอัลลามะท้ายในกันยาตาอัลลามะอัลลามะกูได้งาตาครองสู้กูยาทาราพี่บาร์เนาะไม่ใช่รู้ที่ต้องมีกูต้องมีสุลุชีอัตายกาคุณอาเปลี่ยนเลยมั้งลงว่านุ่งยันวีรมาวัชันเต็นเตอร์ดีเลยกินเสร็จไหมพี่เด็กเกลเลยเป็นนุ่งผิววีรมาลาดออกมาพี่บ่ายเนาะแล้วที่เอาสูตรเนี่ยมาเราไม่สูตรยี่สิบต้องไม่สูตรเนาะคุณอาเปลี่ยนเลยมั้งแต่จีบไม่มาเปลี่ยนซีอูบ่เปล่าเนาะเอาไปดังอาจารย์คุณอาเปลี่ยนอันนั้นสูตรเลยด้วยไอ้มาตัวทีพีซีดีก็อาจารย์ตัวดีกองนี้ก็อาจารย์ปากแกนี่อู้ดีขวดดีซีลูยาอะไรมาหูตัวจระกูเจ้านี่มาไต่ลุยาร์เจ้านี่แหละไต่ลุยาร์เลยอัตีนันนี่แหละสิลุยาร์อัตาริงาดีเลยสิลุยาร์พระเจ้าเลยสุดว่าทีกองนี้จระตัวตบ่าวอัตีนันสิสินเนี่ยพอสะทอลุปีธาราพีระดะจอมลุอัตาริงาดีมาจระกูกายไหนเดี๋ยวสุดไม่มีไหนเนี่ยเปปูริยาปูวารีปาลานไหนเนาะเดี๋ยวอันนี้ปูมวานี่กูตัวสับยาลีเนี่ยตัวอันเน่งเอลีสัยนาร์สุดอันนี้ปูกองนี่ทวัดอุมาจระกูเลรีเดมารุกายนี่เดมารุสุยงาดีกูเลลเลสสัตจระกูซายาเลยสูรุจิไอ้เท่ามาตีกองนู้นมีอารมณ์มาชินเอวละชินเลยไอ้ที่กองตีกองนี้เนี่ยใส่น้าไล่มาสูไอ้ตีดีจุดเต็มมีอารมณ์อย่างนี้ชั้นชั้นทัวร์ลามาพี่ป่ะเนาะแต่ช่วงตอนยี่เกย์ยี่เดียสาธาวเดสูรุจิตัวปัดดูเรียบัวกับเบชินเองอันนี้วินเองมันมันดีเขาเดี๋ยวตาสิงห์อาสิงห์นี่กูซาร์เลยขามาดีใจเนี่ยงั้นสูรุจิซีบีเดียมีอะไรเขาเดี๋ยวซีบีเจ็ดหรือซีบีวัดหรือบิลุจิเนี่ยสปูตินาราฮะปัญเอออะไรอย่างนี้กูคุณอาเปียวเลยมันนิดเดียวจานเนี่ยขามาดีเท่งานี่บิดอ่ะยาลาเรปูมวานี่กูดีกองนี้เนี่ยสินหาไล่ไม่สูรุ่ยเช่นตัวไอ้เป็นดีมาตีดีมาตาดีมากันนี่เด้ปูมวานี่กูตีสินหายนะพี่ป่านเนาะเออกูเอ็มมาจวดดีมีอันเนี่ยบาลเลยพี่ลูกเช่นปูฮัดดีปูยูเอสดีเนาะเช่นนี่พิวดีมีอันเนี่ยสูรุ่ยเช่นดีกองโตมาแต่ช่วงตอนวิ่งเดสินหาไล่เดสูรุ่ยเช่นไอ้ที่เช่นนี่เบียนนี่ลามันไม่ดีเบียนมันไม่ลาไอ้ที่วิซาริกันเนี่ยปูบวาลาเออถ้าส่วนนี้ที่กองเขาต้องทำไม่ส่วนนี้อันนี้ชินเนี่ยยังเลยกากไว้บีไหมผู้ฮัดดิชินเนี่ยพิวดิอาซาสพีอะไรอยู่เลยกากไว้บีตัวมาพี่บ่ายเนาะแต่เราเดี๋ยวสุดเดมาเราต้องส่วนนี้ดูแรงงานเราใจไหมมาต้องส่วนนี้ดูว่าเราสาบีต้องส่วนลุยาบ่ายเนาะนั่นแหละอุสุนั่นแหละอุสุก็จะเราจะโน้ตทันสปองทันสปองก็จะเราด่าจะตองดูเลยแต่มาอุจิเดท้ายในงานมาจะเราไม่สุดอัติเล่นเล่นสัสสัตติกูสายาเดลูกขันสายาละขันสายาละมาแข่งซายาวบ้าจังเลยสุดดูว่ากูมาใส่บีโดกูมาตีได้ตีนั่นเองมั้งเขาเดาแต่ช่วงตอนนี้อะไรมาสูรุ่ยจานี่บีด้วยล่ะยีเนี่ยพี่น่ะด้วยล่ะ
Jinai piana no. Ada u ego hari ba. Ego hari ba aku tersenan tersenan sign ni mabe pipi. Pohi jang zero. Jono zero mana zero nama ego rotai mabe yoro. Ani mah cahbi yau ne ayuat dia so itu wa. Lesa putu ego hari ba le ayuat dia ku piana. Zero ku piana. Piana kama tu cuito lulus solution. Ye masih bersalai jamu ru. Biro sih di piana biro piok bicha biro masalai buzoi. Ba pile kanaku ye. No, tuil lepas mugo cacing jatuh dua sih. Tajamlo, aku sedang mau komunikasi tolol tarik transbang acara dua. Atiyo pengogu tuhaya uneh mau benda di pogo ni solusi dua. Atiye pengogu kai pialu meyah dua. No, tapi roma asem mie dinara pibai. Tahu ini cenderung apa? Tahun lepas mau uji dia juga makan lah. Kau ni, ada kuku lain leh tahu ini, tercalu dia lepas lepas lu ya, no. Ada cenderung solusi aku tahun lepas mana, ada tahun lepas mana aku dah. Biar biar mi biar biar yang cakap ini dah lepik balai, no. Hau biar dah so nak tak tahu tu, no. Nada tahu juga jadi jitan tahu ada cai dia tu di balah, no. Thailand kan masuk luci, jitan mahau pernah yuyu twin itu tua bi tahu macam ini pasal ni le, no. Nonzon ni me, biar sih ada twin ini anan ni le. Pasal ni so twin ini kaca tu ruang, ada twin ini macam cuit di ni mana mesti upiuk di singgau ni bari pi ni mana dia. Mati itu no, adi bau ini mah teh biro mah adi tercium itu lusin, awak lain gugur ini mah dua lah. Tapi adi mah bau mah tuan ni terseru, terjat itu biro mah, ni bim juga. Adi ini ya, beroh mah matau ni. Pasal ni satu ah, luka nak gurai mah sihir tuh ini, pi luka nak gurai mah sihir ayat dah dia itu ah, piasi pi lain ni. Tapi masa tu mah komuni mah soin, Thailand kan dahari kacau tu ah, beroh mah tuh ini gugur matau. Tadi kami cici terus ini mah jitan sah di bajang terhalai tu lah. Adi yoga kagui jenlo. Pih tu ah, kalau jenlo korre di setam yudu dua terah biar ada jang. Thailand gama ni mian itu dia tapiu de. Tahu tahu lo mesti doa uno, tu ah culo mesti doa. Bajang tu ah jiri gu cco bi de. Eno tu lo ya si bau ni deh, matu ah elu mian ego ho si de terah biar ada jang. Beroma matau ban. Tapi culo solusian, ma bau ni ma deh lah terah bi thay no. Eno cuci bi tau ada ya, di dah tau lo mian. No, eno adi yoga lakna gu jenlo ah kagui si jenlo su balu ame. Jitan temu terlalu biru, jitan saya kujono ruat tahu yang ame. Ado seni ni dia, ngani ni dia, ni ni seni dia soi. Tapi ni gua jitu bukan betul, tapi gua terseni betul. No jitan tahu dia tu dia. Kaliri si dia, kau yang sama mungkin ni, pelusi hormon tak cangsi ni dia tu dia soi. Ailo mion ni lah dia jiu, tua bintau dia tu. Karena ni ni kuka atau cabi roma, tak cahdo yoga tak kuka cabi roma kusanai ni. No, ado adikan ni mah bari pelu cang ni dia, tidak. Mati itu nanti ni mata lari solusi macam miao di tiran, luri pelucah abi tiran. Adi ye dia kau baca jawaan yo, mami ni angla, mien pi ni ni ada yo. Raja malu ye tanpa kau baca tau suatu nale. Ailo mew tabahwangan ni tolol pi de ye di mahoda pi de raja malu. Tangan jor tu apa usah be pi pi belu ye be pi pi. No adi yau tanpa sesi je be ma. Ujian apa pelai dek ama ailo mew tu ye tau je ni lah. No, jangan leh sah mati. Alam juga sebenar bin buat jekwa dia masuk lusi. Emam, ni bungli ni cara bidau do. Adi mah tau tau bidau dah. Mere adi naubai mah Thailand ni gaya adi teringu cibir naubai mah mah tau do. Tato rasa dia leh biar bidau adi jiri mah tau hudu. No, okay. Alah ngah cakap lo dah jitan sabo. No, hobi dah soi nausah usu jite lah. Nausah usu orang masih do. Elo aku mesu do alam gua jangan ngah tukum bisi o cangu biar bidau. No, lah bidau mah jangan ngah mesu do tua cemai bahsi le mesu do bayo kasih le so jangan mati. No, jangan bayo kasih le so tidak. Jangan seni ada yoga macai bu, no, cinta ada yoga macam jangan luju na, ano, seni ada yoga sudah ka, luai macam luju, hau deh ho, tapi aku ni dia so cincin tada lini, zin lini ni jangan hau deh ho, ano, naulam eh ngan ni ku, di ni kan ni sabi lah ma, aja na ada zin ku luju ni so, macam tu, titi caca na ramu yiji deh. นับกันในเด็กบาร์เร่แค่แค่ตัวบัวโรซี่เอ็มแอดวิดเกย์ยาวแค่บีโยจีเจ็ดจูจีแมนเจ็ดจูมีตาสุดคือกับบาร์เมดคูก้าสักสักโม่สักสักโม่ดูดันแต่ไม่มีแต่เนื้อโซ่สักสักโม่สักสักโม่นี่ดูมันโซซีโรมาฮี